Sslam Ṛebbi fell-awen, bonjour. Tigi d kra n ttṣawar i d-newwi i talluyt i nexdem ar Tzibert nnig At Ziki. Voilà. Salam ɛlikum. Wa ɛlikum salam. Ɛeslama. Comme ça. Mais drus cwiya tlata, ha? Drus tlata. Nekk d wis rebɛa, ɛla kulli ḥal. Maɛlic, c'est un début. Akka tettwalim, nebda talluyt i rebɛa yid-neɣ. Si Buǧemɛa Ɛelyan, Mhenna Ɛelyan diɣen, c'est un cousin-ines, Ɛebdellah Ḥaǧi, nekkini n At Ziki, akked nekkini, nebda talluyt deg umkan umi qqaren lǧameɛ n Tizi, neɣ Tizi Lǧameɛ. Imi ara tebduḍ talluyt n Tzibert, yeɛni, yettbin-d, as-tiniḍ yeqreb. Deg ddma tessaliḍ, c'est un constat i nexdem, yeɛni, xedmeɣ nekkini personnellement, deg ddma tessaliḍ ad d-tbin tettibɛid. Mazal. Ur tettsaɛa. Mazal la moitié. Oh, oh, oh. Oh, هذا واحد 200 mètres, hein. Amek a Dda Bujemɛa, ciṭuḥ akka i d-nula akka, ça va? Wallah. Twelfeḍ tleḥḥuḍ akkagi akkit? Leḥḥu, leḥḥu idurar. Llan ksa dagi, llan nessen-iten, adɣaɣ s udɣaɣ. Wallah. Acḥal i d-mazal akka bac ad naweḍ tura ar dihin? Waḥed nneṣ ssaɛa. Ah, bah, très bien. Yella ubrid arma d dinna, yak? Abrid ulac. Wallah, c'est une piste kan akka. Ulac, même pas la piste. Hadi kan fi dɣaɣen, truḥ. Ah bah, xlaṣ, ad nwali, ad nwali, ad nerju. Yiwen ɣur-neɣ, donc, ilaq ad aɣ-id-présenter. Bon, widak-inna, ndukkel-d akkenni. Amek i d-truḥeḍ akkagi, twalaḍ internet, neɣ tesliḍ yes quelque part, neɣ? Ara ṣṣbeḥ-agi, ẓriɣ belli le 27, mais akka, armi ṣṣbeḥ-agi ruḥeɣ-d imir. Neɣ s lɛerḍ, Tibizert, gar Tisina. Tazibert. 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 Oui. Eh ben, c'est l'occasion, on va faire, Tazibert, anda yemmut lɛerc-nneɣ akk dagi. Naɛam. Oui. Eh ben, lɛeslama-k. Il faut réhabiliter l'histoire, hein. Mais ɣas teǧǧiḍ akka, s-nniɣ akkagi tura. Keččini mazal-ik jeune, Allah ibarek. Voilà. Ma d nekkni, c'est de petits vieux qui grandissent petit à petit. Akka tettwalim, amkan akkin tura ɛlay, abrid ulac, ulac la piste, tella début cwiya la piste akkagi, mais texṣer, yella umkan anda yessaɣ. Ɛla kulli ḥal, amer d lebɣi ad tili. Amkan akkin d amkan yesɛan lqima sur le plan de l'histoire. D anda i mmuten les résistants asmi d-tekcem Fransa. Taqsiṭ-agi At Ziki asmi, bon, pendant la révolution-nni, ffɣen akk sya. Ur llin ara akk dagi, wa yerra akka, wa yerra akka, réfugiés akk un peu partout. Asmi d-uɣalen, asmi d-uɣalen ar dagi, d acu i xedmen d amezwaru? Xedmen tazibert-agi, ǧǧan ixxamen-nsen irkel, ufan-ten-id sserɣen-ten akk Iṛumyen. Iba ǧǧan ixxamen-nsen, bnan tazibert-agi d tamezwarut, rnan abrid-agi, sɛeddan-t-id. Voilà. D nutni i t-id-isɛeddan avec leurs propres moyens. Sagi n yillu n Buǧaɛfar, alammi d Iger Ɛemran. Voilà. Akka tsellem s rrehta, parce que c'est pas facile, mais atin qulin, pastiche un peu, akken i d-, yuɛer, ttasawent mliḥ. On se rapproche, hein. Aql-aɣ nettqerrib. Qrib ad naweḍ ɣer Tzibert. Voilà. Ṣafa, nelḥa-d ssaɛa d nnefṣ. Mazal ur newwiḍ ara. Ssaɛa d nnefṣ mazal. Aql-aɣ. Prends des souvenirs. Atan Si Bujemɛa yezwar. Donc, akka nettwali yella ubrid nniḍen syin-a. Yezmer yiwen ad yeḥbes dihin, ad d-ikemmel wakini. Une petite piste, enfin, chemin pédestre, akken qqaren. Attan tzibert dihina. Atan d les héros de win akini. Atna d imeddukal-iw bdan ɛeggun cwiya. Si Bujemɛa, il ferme la marche. Atta tzibert, akka tettwalim. Mazal-aɣ-d kra lmitrat, 100, 200, 200 lmitrat. Ncallah ad tt-id-nẓur, ad wen-d-nawi kra n les images-ines. Tanemmirt. Wallah, ay ameddakel. Zik i d-truḥeḍ. Tkellxeḍ. Wallah, yuɛer tihin. Atan newweḍ-d ar tzibert. Subḥanak Allah, hatta tzibert, le pic tzibert. Aywa. Wagi d axxam. Il est apparemment vide. Voilà. Daɣ nekka-d 2 swayeɛ, Si Bujemɛa. Amek i tḥusseḍ iman-ik kan akka rapidement? Non, c'est trop, mais ça va. C'est bon. C'est très bien. C'est refaisable. Mi ara teẓreḍ la Kabylie akkagi sufella, k-ikkes ɛeggu. Eh ben, très bien. I kečč a Si Naṣer? Ah, nekkini, ur k-d-iniɣ ur ɛyiɣ ara. C'est bon, hein? Zemreɣ ad s-ɛawdeɣ 10 iberdan. Ad nuɣal. D sportif, lḥemdullah. Yeɛni, je regrette pas. Voilà, c'est une vue paradisiaque. Acu ad d-iniɣ, c'est une merveille. Semmeḍ lḥal. Mais akka tura i d-testeqsaḍ, zemreɣ ad wteɣ 3 litrat n waman. Ma swiɣ kan un verre. Ur ttḥawal ara. Ya Ɛebdellah, amek i tḥusseḍ iman-ik? Ah, mhenna ḥqa. Mhenna. Mhenna. Ɛyiɣ, wallah ar ɛyiɣ. Abrid yerreẓ. Ulac la piste lɛali. Oui. Dɣa, c'est difficile. C'est difficile. Oui. Pourtant, kečč i jeune fell-aneɣ. Jeune, mais Amek, monsieur Bessaḥa, yak? Bessaɛi, Bessaɛi. Bessaɛi, Bessaɛi. Oh, smeḥ-iyi. Alors, ncallah, tagi d tamezwarut, ncallah, mačči d taneggarut. Taneggarut. Widak ad d-ruḥen, kan sin axaḍ ad d-ruḥem weḥd-nwen, akka d-ruḥ akka. Mulac, ad truḥem weḥd-nwen. Tufiḍ-d weḥd-i, ufiɣ-d uccen. Ad tilim sin, sin rnan uccen. Surtout l'oxygène. Voilà. Ya Ɛebdellah, amek? Acu akken, nxeddem une bonne promenade. Qla nruḥ ad nẓur tazibert. Ncallah, yeɛni, prochainement, lɣaci ad ɣ-d-walin, ad ɣ-d-walin, ad sen-yeɛjeb lḥal, ad d-ruḥen ad tt-issinen. D yiwen umkan yesɛan une valeur tameqqrant, ama historique, ama dans la montagne du Djurdjura, ama touristique. Ncallah ad ɣ-d-walin, u lɣaci ad sen-yeɛjeb lḥal, ad d-ruḥen, soyez bienvenus. À la prochaine. Merci. Akka tettwalim ihi, aql-aɣ tura i tzibert, i le pic akk i tzibert, akka ttbinen-d illuyen, Sidi Ɛebderreḥman, amek i s-qqaren, l'institut i yeɣɣaren les études coraniques, d akkin i d at ziki, atna d at ziki. Deffir akkin-i, d ikeddaṛ-nni akk i d-yettbinen ar lǧiha n at ziki, sennig at ziki ar d asawen. Voilà, c'est un endroit formidable. D acu kan, amer d lebɣi ad d-xedmen une piste ama d akessar akkin-i, ar akkin-i, 200 mètres. Yezmer ad d-yaweḍ ubrid, ar dakkin-i peut-être ad yaɛer. Mais ar dihin zemren ad t-id-xedmen, bac ad d-ssawḍen yimdanen bla lmacqqa, akka d-nruḥ ɛla kulli ḥal, xas nesɛa lkuraj, nuli-d ar dakini. Lameɛna, yuɛer, yuɛer, qqaren-ak win yesɛan la tension, c'est dangereux, un petit peu, c'est dangereux même. Donc, atna, wakini d tizibert. Llant deux constructions. Attan tihna, snat texxamin dihna. Taki d taxxamt taqdimt apparemment. Voilà. Hada, taki d tizibert. D amkan lɛali, yeɛni, zemren ad d-ruḥen yimdanen, ad tfeḥcen, ad ḥewsen. Akka tettwalim ar tama-yin akk-ya, yettbin-d uẓru n Ṭhur. Wihin d aẓru n Ṭhur. Aẓru n Ṭhur yesɛa abrid am mi qrib le pic-ina. Ussan akkin, le 29 akkin juin 2012 exactement, atan ad xedmen tameɣra, dihina, tuddar i t-iqerben. Voilà, mer d lebɣi wid dakini ad xedmen tameɣra, surtout ad d-smektin wid yewwḍen leɛfu Rebbi dakini, dufɛen ɣef tmurt, dufɛen asmi d-tekcem Fransa, la dernière bataille teḍra en 1857, ad ten-iṛḥem Rebbi, ad ten-iǧɛel Rebbi d at lǧennet, d ṛṛeḥma. Ad d-yefk Rebbi lxir i tmurt-akini, tamurt lɛali, tamurt n Leqbayel, tamurt n Lezzayer, tamurt n. Tesɛiḍ des dons quand même d'artiste, hein. Ah, si. Surtout, si, surtout pour le drapeau algérien. D awaṭani, hein. D awaṭani kečč. Ixuṣṣ kan le blanc. Ixuṣṣ le blanc, mais maɛlic, ad t-id-yesbin la couleur-agi. Mkul ar, j'ai pensé ad d-nawi le drapeau. Direct. J'ai pensé ad d-nawi le drapeau, ad t-nplanti. Lḥaqiqa d yiwen i yi-d-yefkan l'idée. Mais ma akka d lɛali d akka. Mais akken ur d-yedda ara, ur t-id-ssakayeɣ ara. Ah, c'est un drapeau quand même, hein. Ah, bah oui. Hein ? Voilà. Ɛiwed. Ça fait plaisir de voir la maison nationale. Wallah lɛaḍim, balak. Ḥeqq Rebbi, des fois, as-tiniḍ ulac akk. Ur d-iqqim lmumen, ur d-iqqim nationaliste, ur d-iqqim. Mais xeṭra xeṭra ad d-temlileḍ akka, dɣa awal-ik ad yecḍeḥ. Yak iɣenna Crif Xeddam, taɣect-nni. Mazal irgazen. As-tiniḍ ḥaca wigi. Ɣur-k, i k-sniɣ ar tama-ya, ha? Ad yeffeɣ Rebbi. Il n'est pas venu pour rien. Voilà. Rnu-yas pi. Voilà. Rnu-yas la peinture, rnu-yas. Hein ? Voilà. Gras. Ad iɣer Rebbi 10 ar 15 alef. Ɣer lufan. Parce que ḥemmleɣ ad qḍuɣ ɣer yimɣaren-agi. Dagi xeddmen. La. Wacu ɣer? Mi ma ruḥeɣ ad xedmeɣ azrem. Ad ččeɣ s lmelḥ. Indel lweqt armi ɣ-d-ttawin ifelfel. Donc, Si Bujemɛa, ini-aɣ-d awal aneggaru, tura imi d-nruḥ ar taggara. Awal aneggaru, ad k-d-iniɣ, ad yerḥem Rebbi akk wigad yemmuten dagi, ad ten-iǧɛel Rebbi lǧennet, ncallah. Nutni ɣ-d-inejren abrid, winat, lḥuriya, wigad yemmuten en 1857, akk lɛerc-agi n At Buzgan, dagi ara k-d-iniɣ. Eh ben, tanemmirt-ik. Ncallah, la prochaine fois. Lḥemdullah, la prochaine fois, d-ttasen lɣaci, ncallah, kul seggas ara s-xedmen ayen, ad sen-rren tajmilt i yigad yemmuten da. Nekkni nerẓa-d asalu, en quelque sorte, yessetta yid-neɣ. Ncallah. Akka d-fekkreɣ belli laxer, At Mlik, Silul, At Ziki, At Yeǧǧer, mmuten akk dagi, ilaq ad ẓren belli lejdud-nsen mmuten dagi, en 1857. Ad ten-irḥem Rebbi. Ad ten-irḥem Rebbi. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Ruḥ, ruḥ. Lḥu, lḥu. Voilà les dernières images, imi d-neqqel i Tzibert. Voilà, c'était un plaisir. Nedda d Si Bujemɛa, voilà, ncallah qabel, ma yeḥya Rebbi ad d-nuɣal ar dakini, ad nḥewwes une autre fois, u ad d-nesmekti mliḥ amkan-akini. Akka, a Ḥemza. Ncallah. Voilà, tanemmirt. Aql-aɣ i ukessar complètement. Ah, bien sûr, ncallah ad tenfak s tiẓeṭ akka d-tenniḍ. Voilà. C'est une surprise i ur xedmeɣ.